pour les autres un discret rappel des syllabes immortelles qui les ont enchantées. J'adore. Et c'est vrai, notre monde manque de poésie. Alors commençons. Il y en a beaucoup. Commençons avec Charles d'Orléans. Le temps a laissé son manteau de vent, de froidure et de pluie, et s'est vêtu de broderie, de soleil luisant clair et beau. Il n'y a bête ni oiseau, quand son jargon ne chante ou crie. Le temps a laissé son manteau, rivières, fontaines et ruisseaux, ports enivrés jolis, gouttes d'argent d'orfèvrerie, chacun s'habille de nouveau. Le temps a laissé son manteau. Un ode au printemps que je pourrais vraiment réciter à outrance pour que ce printemps arrive. Oh, celui-là vous connaissez sans doute le début. Un poème de Joachim du Bellay. Heureux, heureux qui, comme Ulysse, a fait un beau voyage, ou comme celui-là qui conquit la toison, et puis est retourné plein d'usage et raison, vivre entre ses parents le reste de son âge. Quand reverrai-je hélas de mon petit village, fumer la cheminée et en quelle saison reverrai-je le clos de ma pauvre maison, qui m'est une province et beaucoup d'avantages. Plus me plaît le séjour qu'ont bâti mes aïeux, que des palais romains le front audacieux, plus que le marbre dur me plaît l'ardoise fine, plus mon Loire gaulois que le Tibre latin, plus mon petit Liré que le Mont Palatin, et plus que l'air marin à la douce Angevine. La première prose, heureux qui comme Ulysse, est très connue. Oh, un classique, j'ai envie de dire, de ce siècle, du XVIe siècle exactement, Pierre de Ronsard. Mignonne, allons voir si la rose, qui ce matin avait éclose, sa robe de pourpre au soleil, a point perdu cette véprée. Les plis de sa robe pourprée et son teint au vôtre pareil. Là, voyez comme en peu d'espace, mignonne, elle a dessus la place. Là, ses beautés les séchoirs. Oh, vraiment marâtre nature, puisqu'une telle fleur ne dure que du matin jusqu'au soir. Donc, si vous me croyez mignonne, tandis que votre âge fleuronne en sa plus verte nouveauté, cueillez votre jeunesse, comme à
je sais qu'en tout cas quand on aborde la poésie au collège ou au lycée, Demain dès l'aube de Victor Hugo est un incontournable. Il s'agit d'un poème fait pour sa fille, malheureusement décédée. Et c'est criant, bouleversant de désespoir, de sensibilité. Et excusez-moi d'avance si je n'arrive pas à retransmettre toute l'émotion que portent ces vers. Demain, dès l'aube, à l'heure où blanchit la campagne, je partirai. Vois-tu, je sais que tu m'attends. J'irai par la forêt, j'irai par la montagne. Je ne puis demeurer loin de toi plus longtemps. Je marcherai les yeux fixés sur mes pensées, sans rien voir au dehors, sans entendre aucun bruit. Seul, inconnu, le dos courbé, les mains croisées, triste, et le jour pour moi sera comme la nuit. Je ne regarderai ni l'or du soir qui tombe, ni les voiles au loin descendant vers Harfleur. Et quand j'arriverai, je mettrai sur ta tombe un bouquet de houverts et de bruyères en fleurs. Oh, magnifique, magnifique, magnifique. Oh, ça me fait limite les frissons. Oh. Alors, oh, Baudelaire. Pareil, je fais une vidéo entière aux fleurs du mal. Ah, mais j'ai bien envie d'en relire un. On va lire, allez, en hommage à Scarlett, qui s'en fiche royalement. Je vais vous relire Les chats, on va apporter un petit peu de gaieté. Les amoureux fervents et les savants austères aiment également dans leur mûre saison les chats puissants et doux, orgueil de la maison, qui comme eux sont frileux et comme eux sédentaires. Amis de la science et de la volupté, ils cherchent le silence et l'horreur des ténèbres. Les rêves les eût pris pour ces coursiers funèbres, s'ils pouvaient au servage incliner leur fierté. Ils prennent en songeant les nobles attitudes des grands sphinx allongés au fond des solitudes, qui semblent s'endormir dans un rêve sans fin. Leurs reins féconds sont pleins d'étincelles magiques et des parcelles d'or ainsi qu'un sable fin étoilent vaguement leurs prunelles mystiques. Alors continuons, avançons dans le temps avec Stéphane Mallarmé et son apparition. La lune s'attristait, des séraphins en pleurs, rêvant l'archer au doigt dans le calme des fleurs, vaporeuse tirée de mourantes violes, de blancs sanglots glissant sur l'azur des corolles. C'était le jour béni de ton premier baiser. Ma songerie aimant à me martyriser, s'enivrer savamment du parfum de tristesse, que même sans regret et sans déboire laisse l'accueillison d'un rêve au cœur qui l'accueillit. J'irai donc l'œil rivé sur le pavé vieilli, quand, avec du soleil cheveux dans la rue, et dans le soir tu m'es en riant apparu, et j'ai cru voir la fée au chapeau de clarté, qui jadis sur mes beaux sommeils d'enfant gâté
laissant toujours de ses mains mal fermées neiger de blancs bouquets d'étoiles parfumées. Oh, Verlaine. Ah, pareil, j'ai vu toute une vidéo. Oh. Non, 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 non. Et à Lamartine. Tant pis. Je veux au moins vous relire un des plus connus aussi, qu'on a tous appris à l'école. Chanson d'automne. J'aurais fait le printemps, j'aurais fait l'automne. Voilà. Les sanglots lents des violons de l'automne blessent mon cœur d'une langueur monotone. Tout suffocant et blême quand sonne l'heure, je me souviens des jours anciens et je pleure. Et je m'en vais au vent mauvais qui m'emporte de ça, de là, pareil à la feuille morte. Ah là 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 là. Arthur Rimbaud. Pareil, celui-là est poignant. Le dormeur du Val, peut-être le connaissez-vous aussi. C'est le plus connu, je pense, de Rimbaud. Et un triste hommage, on va dire, ou plutôt une triste accusation du désastre qu'est la guerre. C'est un trou de verdure au champ d'une rivière, accrochant follement aux herbes des haillons, d'argent où le soleil de la montagne fière. Lui, c'est un petit val qui mousse de rayons. Un soldat jeune, bouche ouverte, tête nue, et la nuque baignant dans le frais cresson bleu. Dort, il est étendu dans l'herbe sous la nue, pâle dans son lit vert où la lumière pleut. Les pieds dans les glaïeuls, il dort, souriant comme sourirait un enfant malade, il fait un somme. Nature berce le chaudement, il a froid. Les parfums ne font pas frissonner sa narine. Il dort dans le soleil, la main sur sa poitrine. Tranquille, il a 2 trous rouges au côté droit. Bon, je ne vais pas terminer quand même sur ça, c'est un peu triste. Nous allons terminer par le dernier poème de ce tout petit recueil, avec Complainte de la lune en province, assez approprié pour clore et vous souhaiter une bonne nuit. Ah, la belle pleine lune, grosse comme une fortune. La retraite sonne au loin, un passant, monsieur l'adjoint. Un clavecin joue en face, un chat traverse la place. La province qui s'endort, plaquant un dernier accord. Le piano clôt sa fenêtre. Quelle heure peut-il bien être? Calme lune, quel exil. Faut-il dire, ainsi soit-il? Lune, ô dilettante de lune, à tous les climats communes, du Villers, le Missouri et les remparts de Paris, les fjords bleus de la Norvège, les pôles, les mers, que sais-je. Lune heureuse, ainsi tu vois, à cette heure le convoi de son voyage de noces, ils sont partis pour l'Écosse. Quel panneau si cet hiver, elle prit au mot mes vers, lune
de siècle